Perkenalkan, nama saya Wulandari, NIM 2011-604094, Prodi D4 Keperawatan Anestesiologi, Universitas Asia Yogyakarta, dari kelas B2. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan, fisioterapi dada dan batuk efektif pada pasien. Saya penata anestesi Wulandari. Saya telah mengkaji data pasien, saya sudah mencuci tangan, saya telah menyiapkan alat, dan saya telah siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya penata anestesi Wulandari yang bertugas kali ini dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang nanti ya Pak. Ya, Apakah betul ini dengan Bapak Rivaldi? ya betul. Umur 28 tahun. Ya, Saya periksa dulu ya Pak gelangnya. Baik, sesuai ya Pak. ya. Baik, saya di sini akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di paru-paru Bapak ya. Ya. Nanti prosedurnya silakan mengikuti yang saya ajarkan saja ya Pak. Apakah Bapak bersedia? Ya. Baik, sebelumnya kita mulai. Apakah Bapak ada yang ingin Bapak tanyakan? Baik, sebelum kita mulai kita baca basmalah dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah dalam posisi ini Bapak nyaman? Baik. Kita mulai fisioterapi dadanya ya Pak. Yang pertama, melakukan clapping sebanyak 8-10 kali. Bapak boleh menghadap ke sana. Kita mulai ya Pak. Kemudian melakukan vibrasi sebanyak 3-4 kali. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas Pak, hembuskan. Tarik nafas Pak, hembuskan. Baik, bisa kembali ke posisi awal Pak. Baik Pak, kemudian kita akan melakukan batuk efektif ya Pak. Sebelumnya Bapak memeluk bantal ini. Salah satu tangannya memegang perut ya Pak, dan salah satu tangannya memegang wadah ini. Sebelumnya Bapak untuk meminum air hangat terlebih dahulu. Baik, kita mulai ya Pak. Ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan Pak. Baik. Baik Pak, untuk tindakannya sudah selesai ya Pak. Baik Pak, untuk tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektifnya sudah selesai. Jika Bapak ada apa-apa bisa panggil saya di ruang keperawatan ya Pak. Sebelum saya akhiri, apakah ada yang ingin Bapak tanyakan? Baik, terima kasih atas waktu dan kerjasamanya ya Pak. Ya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.